Asenduq-agi, si melmi usenduq? Asenduq-agi, aṭas n sna aya fell-as. Aṭas, d aqdim. Acḥal iseggasen akkagi fell-as? Aql-i kkreɣ-d, aql-i 73 sna di leɛmer, ufiɣ-t-id. Ufiɣ-d asenduq-agi yella d aqdim n lejdud. Nnan-iyi-d 1920 i t-id-xedmen. Akka, di 1920, nehar 19, akka, akka, akka kan i yella, d asenduq ttawin-t teslatin zik. D wagi d asenduq ttawin-t teslatin, ad tawiḍ lkettan-ina, ad tawiḍ taqendurt. Wali-aɣ-d acu yellan, acu tettawi, acu tettawi. Asya, zmireɣ ad iḍarren-iw. Zik-nni tislit tettawi talaba. Seg neqqar talaba, d iɛlawen iwumi neqqar talaba. Donc d iɛlawen ad ilin n rrqem, c'est-à-dire d rrqem, neɣ d icebḥanen. Am igad-agi akk twalam, zik-nni tislatin akk i ten-ttawin, ttawin-ten ddalen, xaṭer zik yeḥma lḥal, yesmeḍ mliḥ lḥal, Leqbayel, la région montagnarde, d idurar, donc semmeḍ lḥal, ttawin iɛlawen, iḥuyak i yettwaxedmen s taḍuṭ. Wali-aɣ-d iɛlawen-agi. Wigi d iɛlawen, winna. Voilà, wigi d iɛlawen, d aɛdan n rrqem. Ula d iɛlawen-agi, d iqdimen. D iqdimen, justement, d iqdimen. On a récupéré, yella, par exemple, wahina, azeggaɣ-ina, wahina, la région n At Hicem. Qqaren-as taɛbant n At Hicem. Tagi tislit, di la région-nsen, di la région n Micli, obligé ad tawi teslit-agi. Voilà. Akked iḥuyaken icebḥanen, yesɛan, akka d icebḥanen, am bernus. Bernus. Voilà. Wigi d ccac, zik-nni d wagi i yellan. Zik-nni d wagi d ccac i yellan, ttawint-t teslatin. Ha-t-aya. Ttawint tagsin. Voilà, tagsin. Wagi d amendyal, waxaṭer amendil awraɣ. Amendil awraɣ. Ha-t-aya. Wahina d amendil azeggaɣ, xeddmen-t i llufan, xeddmen-t i teslit, Ad xedmen i teslit ɣef uqerruy-is. Ɣef uqerru-s. Voilà, ad tels abernus, ad tezwar winna, ternu ad tɣum s ubernus. Zik d abernus, ulac, tettɣum ulac aqadum-is s umendil. Alma tekcem s axxam-is, ala s-kksen ɣef wudem-is. Voilà. Tigad-agi, c'est des valises tiqdimin. On les a récupérées, zemreɣ ad k-d-iniɣ date de plus de, zemreɣ ad k-iniɣ, zemreɣ ḥala tigad qui date des années 1800. Ha-tent-a. Tigi ttawin-tt teslatin zik-nni. U zik, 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 uqbel ad ilint tbalizin-agi, ttawin-d imusen. D imusen zik ulac, ttawin-d ad deg uceṭṭiḍ akken, daxel uceṭṭiḍ, ad cudden, ad awin. Ma semḥeɣ, astaɣfirullah, xaṭer nekk d ayen kan d-refdeɣ akka d lexḍa, akka ciṭuḥ ar temɣarin-agi, ar tsettitin-iw, et tout, mais zik-nni akken d-qqaren, ttawin daxel imusen. Cudden daxel uceṭṭiḍ, atni ttawin-ten ɣef iqerray-nsen, kul région amek. Umbeɛd, akkagi, win yestufan, uɣalen nulfant-d ciṭuḥ tbalizin-agi, asenduq, asenduq si zik yella. Asenduq, obligé, si ur newwi ara asenduq, mačči d tislit, ha-t-aya.